Sure, different the way we did in 2014. You saw what happened in 2014, you were there. By that time, you were in the enemy camp, so you could not see. You had time radio with your program, let's talk about this. Hot something, hot current or something. I think Malawi is far away from calling ourselves a better country. No. Ndezija ndimanena zija until today ine ndikulira ngati mwangamo. I think I'm not alone kuti Malawi tidakali pangozi mkaka mwagwera benchenche yomwe icha mutani noso tufuna tikambirane madzulo ano ndi nkhani yopasa chidwi imene yachitika mdziko muno kunena kuti dzuloli unduna umene umaona maubale a dziko la Malawi ndi maiko ena wa foreign affairs udatulusa chikalata kunena kuti mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera mwa mphamvu zawo atuma Saulos Chilima kuti akawayimirire ku chikondwerero chimene chikuchitika mdziko la Tanzania kuli chikondwerero kumeneko pachisanu pano choona choyang'ana ubale wa dziko limene Tanzania ndi Zanzibar ndi amakondwerera akhale akukondwera Friday limeneli. Atuma Achakwera atuma Chilima kuti akawayimire kumeneko koyamba patatha pafupifupi zaka ziwiri poyambirira penipeni poayimisapo amanena kuti ayamba ayimisa kaye kuma atuma pa ntchito chifukwa choti amakhudzidwa ndi nkhani yokhudza katangale imene ili kumabwalo a milandu. Ndetu ufuna timve kunena kuti kodi inu Amalawi mwazilandira bwanji chimenechi, mwazilandira bwanji mmene achitira a president kunena kuti poyamba adabwera ndi unena poyera kuti kulingana ndi nkhani imene yatuluka kuti Achilima akukhudzidwa ndi nkhani ngati imeneyo ayamba ayimakayi kuti samawatuma pa ntchito, koma apa tangoona chikalatacho kuti awatuma kumene kuti apite ku Tanzania kumene nduna yofalitsa nkhani komanso mneneri wa boma. Tikulandireni ndipo tathokoza kwambiri kuti muli nafe madzulo ano akunkulu. Zikomo kwambiri. Choyamba mafunso amene anthu ali nawo, funso lalikulu ndilonena kuti pofika a president kuwatuma Achilima kuti akawayimirire ku Tanzania zikutanthauza kuti aona kuti siolakwanso ndipo milandu imene amayankha ija basi yafufutika. Zikomo kwambiri zimenezo iniyo mukudziwiratu kuti Achakwera si oweruza milandu. President ntchito yake si oweruza milandu, kotero sizingatheke kuti president nizo chokanena zokuti milandu imene wina akuyankha ndiye kuti yafufutika. Ayi, ngati ukuyankha funso lanu padakali pano munganeneza kuti kuwatuma Achilima kupita kukawayimirira president Chakwera kumwambo umene iwo anetanidwa sikutanthauza kuti chimene akhoti akuchita ntchito yawo yatha. Ayi, amabwalo amagwira ntchito yawo, a president akhala akugwira ntchito ndi vice president yawo, ngakhale kuchokera nthawi imene anapanga cholengeza chimene chija kumakhala akugwira ntchito limodzi, ndipo dziko lakhala likuwaona nkumadabwanso kuti koma anthu awawa ndi muja timafuna zikhalire muja moti adzioneka ngati akukhulanakhulanana ndi awali limodzi nkumasekerera motere. Zimene dziko limaziona, koma ife amene timakhala nawo limodzi kuseri ndikumakhala timaona zambiri zimene zimafotokoza za ubale wawo anthu awiri amene wawa zina zimatidabwitsa kuti anthu zimene amaona kunjaku mwina samadziwa chimene akuluakulu amenewa ali mkatimo. Nde kwa ife sichinthu chodabwitsa chifukwa chakuti zangu sintha kuti kumene apita a president ukafikapo ukatuma kuti apiteno a vice president apite ku dziko lakunja, pakukhala kuti kumene kupitidwako ndi kunja koma sakukachitira Malawi muno zimene amachita ndi kale president akawapatsa mphamvu zomachita zimene.
tiyambire ponena kuti chasintha nchiyani kuchokera pamene a president ananena kuti ndasiya kuwatuma kaye awa mpaka na nkhani zimene zisongole bwinobwino ndi kufika pano kunena kuti akuwatuma ku Tanzania. Pa chasintha nchiyani? chimene changosintha lero nchokuti kumene awatumako ku Tanzania amawatuma kodi nthawi yonseyi? kutumatu kubwera kukhala kokuti iwe tanyamula ichipitako koma apazanzika kuti kutuma chifukwa chakuti akupita kukayimirira akutumizidwa kukayimirira, he has been delegated kuti akayimirire. Koma kugwira ntchito zokuti iwowa akugwira ntchito zimene president anakatha kukhala ndi mphamvu yona zoti chimenecho usapange zimene zono zikhala zikuchitika mbuyo kumagwira ntchito zimene adakhala kuti kuyambira nthawi imene president anayankhula zimene zija pa 21 June 2022 akufuna kuti akhale kuti a vice president aumitsidwiratu pa ntchito zonse zimene akhoza kupatsidwa kuchokera mu ofisi ya president ndikuti mwina ubale usuda akhala bwino mmene ulilimo. Ndiye chimene changosintha apa ndichokuti ntchito zimene akhala akugwira ineyo nakhalapo ndi mwayi okhala nawo mu cabinet retreat for example miyezi ingapo yapitayo. Ntchito imene anagwira vice president kupanga kuwunikira nduna kuti mmene tingagwirire ntchito zina mogwirizana ndi mwambo wa retreat imeneyoyo ndi zimene zimatotonesa ife kuti kodi chanu anthu awawa akugwira ntchito limodzi mwa mtundu umeneyo zimene dziko linakadziwa mwina linakadzukanso pa chulu lacho chifukwa chani mwatuma achiti mona apangiza zimenezo popeza mudani nazo kuti mwayamba mwayimisa zowatuma zina. Chimene ndifuna tathauza kapena kutsimikiza ndichokuti akuluakulu amenewa akhala akugwirira ntchito limodzi bwino kwambiri ndipo changosiyana pano nchakuti ntchito zimene akhala akugwira ntchito muzaka ziwiri zonsezi akukazigwirira ku dziko lakunja. Mawu awo mmene amayankhula president ndiwerenga ka statement kamene adayankhula nthawi imeneyo ananena kuti the best I can do for now, which is what I have decided to do, is to withhold any delegated duties from his office while waiting for the bureau to substantiate its allegations against him. Ndibwerezanso ponena kuti withhold any delegated duties. Mukamati amagwirira ntchito limodzi anthu amene wakhala akuyendera limodzi mutanthauzanji pamene a president adanena okha kunena kuti chimene ndaganiza ine nchoti awa sindimapasa kaye ntchito. Pamene kumsaki ndikuti funso lomwelo limene mukuti chachitika njani kuti mukutanthauzanji kuona magwirira ntchito limodzi kudakhalanso ine mudalifunsa ndipo mukhala mukuzifunsa kale mbuyo kuti chikuwaona president ka vice president akukhala ngati akugwirira ntchito limodzi kodi zija adapanga withdraw zija apezera mukumbukira kuti sikuwayamba mafunso zimenezi mudayamba kufunsa zimenezi mu 2021 mmene mupange check ma articles anu mudalemba kapena mukumbukire nkhani zomwe mudakamba munafunsapo mafunso amene tikuwaona a president akuyenda ndachilima kodi zijazi mwachosa ine ndemwe mwandifunsapo zimenezi. Ndifaye ndinena kuti zisadabwitse pano chifukwa chakuti akupita dziko lakunja komanso chinthu china chimene amalawi zikhala nacho kumtima kwambiri chakuti tisamakhale ndi mtima wokuti anthu tisamakondwe tikaona zina zake zokhala bwino chifukwa chakuti chichitika apachi kupeza kuti president zimene amapanga zowatuma zomagwira ntchito ndi wachiwiri wake mdziko momuno inu mumaziona panopo ngati pafika mulingo ino dawatuma kunja mwina nthawi zine dakangosangalala kuti timene timafuna ife zimenezi timafuna ife zimenezi kuti ICP mucheda pati ndi nkhani zija kuti mwina popeza president adati apangawewisi konse padakali pano podikirira kuti ICP apange substantiate kesi yawo kuti adaona anthu amene akugwirira ntchito mucheda pati inuyo ndizanuzija kuti mwina anthu awa akhale mugwirira ntchito limodzi momasuka kutumikira amalawi madawasana. Moti amalawi amene akunena kuti a president sakhazikika pa chiganizo sakulakwitsa chifukwa apa mukunena kuti ngakhale ananena kuti ndiyamba ndawayimisa powatuma pa ntchito koma amagwirirabe ntchito limodzi. A president sakhazikika pa chiganizo. Funso limene loti likhoza kufunsidwa ndi munthu amene amalakalaka kuti a president akhazikike pa chiganizo chokhala ngati chione ngati chofinya achilima zimenezo zimene amene angafunse zimenezo ndi amene mumtima mwake amalakalaka kuti zikhalebe momuti chifukwa osati amene adamva president akuyankhula motero. munthu akatopanga withhold akhulumikani nthawi ina iliyonse kupanga flex kapena kuchepetsa ka grip imene anagwiritsa ntchito imene nthawi iliyonse opanga withhold ali ndi ufulu nthawi iliyonse kunena zokuti
sikutanthauza kusakhaziridwa pa ziganizo chifukwa chimene akuti amene angayankhule zimenezo ndi amene amalakalaka kwambiri kuti pakhale bad blood pakhale mwazi oyipa pakati pa president achiwiri awo zimene sizichitika mabvindu menewa mukubwereza kunena kuti anthu amafuna pakhale bad blood anthu amafuna azidana kapena pakhale mwina chiganizo chokhwima koma ndi ndani amene akufuna kuti pakhale zimenezo pamene anthu chimene akuyang'ana ndi chimene adamva kwa president ndi chimene achita padakali pano anthu ake ndi ati makamaka kodi chimene achita president padakali pano ndi chimene anthu amayang'anacho chimene chingakondweretsa nchita chokondweretsa nchita zimene zingakondweretsa m'malawi okhala ku nyumba kunena zokuti president watuma wachiwiri wake akamuyimirire ku Tanzania ndikunena zokuti ISCB sadamalize nkhani zawo zija ndiye wachiwiri kwa president aukanikabe kuti president azimtuma for ISCB sadamalize nkhani zawo chingasangalatsa amalawi ndi chita amalawi amati akavota kuvotera president otalanza chakwera ndi wachiwiri wake totasalo chilima amene chimene chingamusangalatsa ndi chiti kumamva zokuti akuti ofufuza nkhani sadamalize ndiye kuti ku president aukanike kuti azimtuma wachiwiri wake ndikumva zokuti president watuma wachiwiri wake nkhani yosangalatsa ndi moti cholinga chimene adanenera statement imeneyo poyamba chakwaniritsidwa ikapeza nkhani imene ingasangalatse ndito osakhala zoti chakwaniritsidwa chiti foti kuti imene chasinthayi nkhani yozindikirabe kuti munthu amene walozedwa tala kuti ngolakwa amakammasula ndakudala nkhani imene idakali chimodzimodzi komanso nkhani yozindikira kuti munthu amene walozedwa kuti ngolakwayo asatengedwe kuti ngolakwadi pokhapokha bwalolika mugamula chimene chosa president chakwera chilemekeza kuyambira pa 20 Juni pene ankalankhula zimene zijapaza akuchilemekeza ndi chimenecho mpaka nakadakali pano moti sakadayankhula moteromo ndikuwasiya achilima nkumagwira ntchito kwakukafufuzidwa milanduyo nkhani izi anakamba za delegated responsibilities zimene president akhoza panga delegate anytime oyosa kuyankhulira akhoza panga akhoza kusiyanso chiganizo chimenecho nthawi ina iliyonse kodi munayerekeza kuganiza kuti adakhala kuti amene wachitika mwa mtundu umene uyu ndi tiyerekeze kuti ndi ineyo apresident adandiuza kuti andichotsa kundituma kwina kulikonse ngati kaya nduna yawo kapena ngati ogwira nawo ntchito pafupi nkunena zokuti kenako nkudzangomva kuti antuma kumkuyu uti kuti akhala nkhaniya mwaona akufuna kuchotserana milandu ija pano akuntuma munthu wokuti adanena zoti sambutumanso amene amukhazike pansi basi mpaka namabungwe anakatira kunsewu kuti zimene zisatheke mawa asanyamuke kumkuyu payapo zidakutika zimenezo koma mawa mukamvemerene mwina sonkaperekeza nawo vice president ubale wa a vice president ndi a president ulipotani pano mwayikamba kwambiri imeneyo anthu akufuna ayambane ubale wawo ndi otani pano ndinamvapo kumulanje tsiku limene kunali mapemphero okumbukira abale athu amene adasauka ndi second Fred ankayankhula anduna ona zachilengedwe amenenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha UTM amene ndi president wa chipani cha UTM amene kubomako ndi vice president wa dziko ankanena olemekezeka amaiko onse kuti anthu ena amakondwa anthu awiri akamayambana atsogoleri iwo aja ankafotokozera bwino kwambiri kuti koma zachidziwikire kuti akuluakulu amene ali pa ubale wabwino amayankhulayo ndi munthu wamkulu kuti chipani cha UTM ine ndikuyankhulane ndikunena zokuti akuluakulu amenewa kuyambira ku mpando wanga umene ndimapanga hodi ku chipani ndikudziwa kuti akuluakuluwa amacheza bwino kwambiri komanso kupita kuboma kumenene ndimayankhulira ngati mneneri ndikudziwa akuluakuluwa samangocheza chabe koma kugwira ntchito za boma kuti zitipindulire dziko la Malawi amagwira ntchito bwino limodzi kwambiri ndinaperekapo zitanzo inuyonso mukhoza khala mboni yachitatu kuti zimene mwakhala mukuona kuyambira kaya zimene mwakhala mukuona mmafunctions apresident akuyenda akupita kwa wachiwiri wawo mwakhala mukuziona nkumakhala ndi mafunso kuti kumataonani anthu amene akukhalira bwino anthu kutereko chimene amafunsa njoti nduna wamba ikumazutsa president pa function vice president ali pomwepo taisulani function yake konse kumene amayenda achakwera ndi achilima limodzi achakwera adawayimisa achilima
achilima adai wayimisa chakwera liti ndekuti musatirekayo kuti zinthu zaboma zimayenda motani. Zinthu zaboma a vice president ndi a president anthu awiri amene aja amakhala mu presidency. Amene aja ali mu presidency mmene akudzutsidwa mmodzi wa iwo wayimiriranso nzakeyo. Koma ngati function ili yokhudzana ndi unduna kunduna kumene kusiku linawo mu presidency mo unduna kukhala speech imodzi ku presidency kukhala speech imodzi. Kotero ma function ngalamenda chulawo ngati function ili ya local government olokota khala vice president wa dziko koma ngati pamene popo wayimapo minister wa local government iyeyo ndi amene adzutse president. Ngakhale kuti pamenepo talinso deputy wake wa minister wa local government umasitimani nazo kuti ayambe deputy kena wadzutse minister wake kena kwa minister adzutse vice president kena vice president adzutse president sizimatero ayo. Kumula njidikira kachitsanzo kuti inali function imeti makamba za zochitika chifukwa cha kugwa kwa mitengo ndikuoneke kwa chilengedwe zimene zimakhala pansi pa nduna yoona za chilengedwe. Kotero anayima olemekezeka Michael Bizwi Kusi ndikuyankhula ngati nduna yoona za chilengedwe osakhalanso ngati wachiwiri kwa president wa UTM. Iwo anayima ndikuyimitsa amene ali mu presidency. In this case anayimitsa president wa dziko pamene chifukwa ayimitsirekayo vice president kena kuyimitsa president sizimatero ayo. Bwana Tasora bwino kaenu bwana. Ndale takakumalaso lero nimakondo kwambiri. Vuna mwali ndani? Mwali simbi hapa tayi? Ndaipa simbi hapa andaipa kuchira zulu ameneyo ndatozoza simbi hapa tayi kusimene mukuli bwanja andaipa ineyo iyayi ezambia aminska sakhalani wani amafotokoza kumveka bwino amayanga somamveka bwino timakondwera kwambiri komano ndilimapusa awiri kuti mmene mawalengera zimene anafotokoza manager mu 2022 muja kalima mu June kalima August manager anafotokoza kuti yayi malinga ndi mmene tapezera siyabasa sonchito pakana tizaona kuti nonse zatsabuno bwino nditi kuona kuti randu uja upidirirabe ndi Friday yakupita ku Tanzania ndi afusamisa kuti tibereka piki ya mtundu wanji maiko amene amafrika muno ndi maiko aku Ulaya tibereka piki ya mtundu wanji kapena angatione ngati ya Malawi tikupanga katangale watwe tikukesa kapena tikungoswelesa kapena tingofuna kuti tikupanga piki cha kuti tikupanga zakatangale kesa katangale koma promotion so tikupanga zoti maiko akunjaja azitiona ngati tingoswelera mbona bwanji bane patu maiko akunjaga tione bwanji funzo langa wachiwiri ndikuti ikamanena kuti president anayankhula muti ingapasise ntchito mpaka taona zimene zake lero atuna ku Tanzania ifa Malawi tione kuti president athu amanena boza nthawi zonse sanena zona isanzo ndikuzapereka chimodzi nthawi ina ananena kuti within 40 days akhale AIP aminsta atamaliza tinaona kuti itself analepera sanamalize ntchito ichi pena pakeso apresident ananena kuti kufika date yako passport atikhatita akhalira yamba kupanga passport itself inalipekaso now lero tikumva kuti akupita ku Tanzania nditi mulandu wachilima wa vice president watha anduna athu matifotokozera bwino tiyamike kwambiri muli anthu pa radio tingakhale bomba ena safuse mafuso chabwino ndathokoza akuyankheni ameneyo ndimi yapatsayi zikomo kwambiri yes akunkuyu mayamba kuyankhula zikomo kwambiri ndikufuna ndiwathokoze andaipa kuchira dzulo maprogramu awawa amathandiziranso ngati platform for citizen engagement kuti bomaso likhonza kuyankhulirapo ndi anthu pomwe maganizo awo chimene chichi anthu amene amabwera apo ndikumapereka maganizo awo nkhale nthawi zina maganizo akakhala kuti akumvera ngati akulasa koma ndithokoze zimathandizira kuti likhoza kufotokozerapo kanthu kena mokuti andaipa apapa amakhala kuti sana zimene ndiye kuti mwina winanso bweza kuganiza kuti afunse zomwezi pafunso loyamba lokuti tipereka chithunzithunzi chanji ku maiko akunja nkhani zikamachitika mdziko muno tili ndi mabwalo athu
mabwalo amene aja tawamvapo akumanena zokuti iweyo ukuyankha mlandu sitinakupeze olakwa koma tikupatsa belo mmene takupatsa beloyi utipatse passport yako usaende komanso pochoka mwina mu mzinda uno wa Blantyre uzikapanga ripoti uzikanena ku polisi lachitatu lililonse amapanga zimenezo ndi amabwalo. Ndengati amabwalo sananene kuti Dr. Chilima asasunthe dziko muno kupita kwina kulikonse nkhani yakuti ationa bwanja akunja sinkhani kuti ikambe chifukwa chakuti mabwalo athu samayendetsedwa ndi maiko akunjayo. Chachiwiri akuti kuti apresident amanena zoona ndi presidentiyo kunena zoona ndi chikhalidwe chake kuyambira moyo wake asanakhale president ndi munthu amene waphunzitsanso anthu omwe amakhala onena zoona ngati mbusa kwa zaka zopitirira 30. akuti apresident sanena zoona osati amanena zoona ya ukuti sanena zoona akuti sanena zoona kusanena zoona kunena zoona ndi chikhalidwe chawo cha president chakwera chifukwa chamene nenamo kuti wakhala mphunzitsi wachoonacho kwa zaka zopitirira 30 ngati mbusa. Apereka zitsanzo zoona president ananena kuti AIP mukwanitse masiku 40. Uyu ndi president akupereka target akupereka ultimatum kwa nduna yake kuti anthu anga mwatumikire kufika masiku 40 mukhale mutawapatsa AIP. Zimene zikapanda kuchitika walephera ndi president inuyo amangazi kukuuzani ku nyumba yanu yowutsira nkhani kuti pofika mawa mukhale mutapanga produce documentary ya 2 hours ipange air pa Times TV nkupeza kuti pofika mawa ije simunapange alephera ndi abwana ana amene akutumana ayi sizimatero. Kachiwiri kuzanena zokuti akuti president ananena zokuti mupange mapassport pokwana masabata atatu. Zimene zoone nayo kusazo ichimenda kupatsani chomwecho ngatione nayo ali president oda amene sanakwanitse ndi ndani komanso chitsanzo chimene chenda passport pasiku lokuti masabata atatu akukwana ndinenero immigration anaputisa passport yoprinta kudzaonetsa kwa president kupana takwanitsa ntchito ija masabata atatu azimbalale basi. kodi akalephera wina ndiye zisakhuza president koma akamachita bwino ndi mmati pansi pa ulamuliro wa president akachita bwino ndi mwapake a president zikakhala sizinayende ndi zisakhuza president. Usayenda kwa zinene nazo ndikuti zimachitika nkhale kumaluko kugwira ntchito ngati kwanu. Mmene mudalephera kugwira ntchito ena yakata kutumana atimes kuti mugwire times sina tsekedwe chitseko sidanende kuti njosachita bwino koma pakutapa chaka nonse mudagwira ntchito zanu ena mbali zina mudalephera panga miti matageti mbali zina mudachita bwino munakamva kupanga nawo ndino television imechita bwino kwambiri pa chaka chimenechi koma inu zanu zili momwe zoti munalephera. Zirona kuti poyambapo adabwera poyera president ndi kusanena kunena kuti munthu uyu ndikumchosera mphamvu zina kapena sindimamtuma bwanji ulendo uno sadabwerenso poyera ndikuzanena okha kunena kuti tsopano ndaganiza kuti ndiyambe kumtuma kapena ndachepesa zomchosera ndidachosa zichi. Zimenezo ndinafotokoza kale kunena kuti uyu tikukamba ndi president amene ali nazo mphamvu zonsezo ngati anasankha kuti ayankhule china nafuna kuti china siziyankhule zimenezo ndi zisankho zimene president akhoza kugwiritsa ntchito nthawi ina iliyonse. Chabwino basire mwafika kumakanjira atusoke amenewo ndithu tikulandireni atroge ndamanga yanu madzulo ano. ende manga njabuti nkuna kwa lino a president ruma avasi awo kuda kunja palepo kune kuwose paja kuti tikauletsetsa mandu mene uwu awawa akuaganisira azati naolakwa mkoti likazagamula kuti aunaolakwa kapena wosalakwa mene yoyo kopanopa apesatuwa kinkulu ndithu ngati ndi ulu wose sana aveze akoti ndawa sana akuitse kwa muti mwadimilire ndikulaputi komanso nakutiva anatapezama kuti anaswa nkhani yayo zekuza ulimi zamapasipoti kuti nangu nayolamba ija alowe ankale pila zendi zina mundu anachotsa tsono awawa peza wapeka target ndakulephera kuya ndi president kapena ni nduna kanaleka nduna ntchito yake basi alowe kutumira amene angapange mfolo na president
fukwalo luwisa akawala akagenzi alepya ntchito ya anthu yefuna apume abimuvulina omuzofene kuti amalawi amazintu nthawi yake athukamina chopakanjira. Ndathokoza kwambiri Atroge. Ndi ngakhale ku dziko kuno mukunena kuti anthu akugwirira ntchito limodzi akuonabe kuti sakumatuma sakugwirira ntchito limodzi kuno ku Malawi ndi atumiranji kunjako muti bwanji? Ayi zimenezo aliyense pali ndi chimene yakutanthauzira ngati kuti sakugwirira ntchito limodzi ku Malawi. Zinazo ndikhoza kuamvetsetsa chifukwa chakuti iwo akunenera kumene amakhala ndi mmene iwo mwina amaonera kuti kugwira ntchito limodzi nkutani. Ndiye kuti sitingawaloze chala pakuganiza kwa mtundu umenewo. Koma patakhala kuti apezeka ndi mpata okuti nafotokozera bwino kuti tikatantha kugwira ntchito limodzi zimatanthauza chani. Ndiye mwina mawa akhoza kukhala ndi kumvetsetsa kosiyana ndi kumene ali nako padakali pano. Koma ndiwatsimikizira Malawi palizonso ndiwo amanemba foni kunena kuti president ndi achiwiri awo akhala kugwira ntchito limodzi bwino kwambiri kuphatikizapo zina zimene inunso mwakhala mukuziona. Ena anakambapo nkhani zija zokhudza zitsanzo za ku agriculture sikuti ngeke zikuti ziziyankha panopo chifukwa zina zimene ayankhula ena amene alemba pa message monga izona zoti tikumana 2025 the good thing is kuti icho chifukwa chokuti tikumana ngasi kukumana ndi kuti ena amakhala akonzekera chauko ena sakonzekera chauko koma ndimaona ngati kuti inuyo munakatithandizira kuti programu zanu zizikhala ndi muchati machitika tikapita kapanga nawo atende mabiting aino ake kuti kuziyika mutoni yakeyo tikukambirana chakuti chakuti ndiye maganizo anu ndiofunikira kwambiri kuti tawafunsana kuboma wafunso pa nkhani imeneyi kuti mwina pakuyankha pamenepo zipangisa kuti anthu ayamikirenso kuti amakanjira zimene afunso zija zathandiza tikuita kuchitipa anzena umayankho koma zudi kungobwera nkumati ayayi chakuti koma tikumana pakuti nanga tsono ineso ndiyandiwenkhola pano kuti ayayi nkhani yatha koma tikumana 2025 azakopye zimene ine ndi Gabriel Nyondo ndikuyimbira ku Santa College. Ulandireni Anyondo ndamanga yanu. Ife ndemanga yathu ndikunena kuti momwe aminista akulongosolamo akulongosola bwino kwambiri ndipo ife ndiwokomba kuti zikuyenda chonchi. Komano mwina tinene kuti zidzuzo momwe zayendera zimayendera tinene kuti chonchi kuyambira pachiyambi sizimakhala bwino. Zijazonena kuti SCP yambe yamanga munthu kenako izipita mapanga ma investigation zomwe zimachedwetsanso milandu yambiri akakhala kuti amanga munthu. So I think it would have been good kuti azikhala kuti apeza kaye apanga ma investigations before making an allegation kuti munthuyo amange. Chifukwa it's nonsense to keep munthu kuti asamagwire ntchito za mboma. So say to if as Malawians we voted for someone so that he should save us. So I think there should be some reforms momwe amapangira ICBO. Otherwise delegating I don't think kuti ndivuto ife ndiwokonza ndipo chiganizo chabwino aminista kumeneko ukulongosola zomveka ife ndikuthokoza kwambiri. Tathokoza kwambiri Anyondo. Ambuye nasiya kwatemba ya maphalope. Ndiulandireni ambuye nasiya ndamanga yanu. Inetu aduna zopasa nkhani umene kufotokozera ndikuamvetsa chabwino. Koma pamene pakona nkhani mbona kuti apurezidenti ati ikazo timene achipanga akakangati kuti achipirira upoti ake naulapa akafuna kulankhula azitanditi kumwafa ngati tomokhazikika ife tisiti kudana ndi kuti apurezidenti atuma avaisi kuti akayimire ku Tanzania chifukwa iye kuti sogolera zimene atisogolera dziko la Malawi no wasatira akakwera mwachisanzo monga tamveranso kuti anayira kuna za malenedwe popereka masiku kuti popita masiku awazika zonse zikuti zatheka koma kunapeza kuti mapeto kwake zinatheke zinthuzo muto sinduna kutoza presidentiwo chifukwa kadakhala kuti iwo zimene anafotokoza zinali zoti zinali zenezeni akanachitaso anthu nawo omaka achosera jawo akamapanga chinthu watikamishi kuti akhala pansi aunikira kumabwino kuti chimene ndikupanga chimawa kasoma kaneso atero twasogolera ndakutolengeza ndikuyimbira kuno kulilongwe
tikulandireni ku Lilongwe ndemanga yanu. Yes, ndimanena kuti nkhani yokhuzana ndi ya president imene tikuyankhula pano yotuma chizima kupita ku Tanzania kwagwira ntchito za boma. Ine sindikuona pochera kuti china chilichonse ngati yerinyezayi Chabwino. tifanena kuti nkhani zokhuzana ndi zachilima zili kukoti. President ali ndi mphamvu yotuma munthu kugwira ntchito because munthu uyo ngati vice president anasankhidwa ndi anthu ngati ifeyo. So ngati ifeyo tinamusankha president akwene a vice president akwene a president aonetse chitsanzo chabwino kuchokera pa chiyambi pamene amatozonena kuti ayi ndikuwatuma vice president wangu wochisankha vice president ngati uyu kuti akhale ngati omandithandizira ola akhale ndikanizira chifukwa lapakira ndi anthu akuna zipitike ntchito zimene tinatuma ifeyo ka koma nkhani zakatanga zimene zinachitika za vice president achilima nkhani zimenezozo zikuyenera kuti zinachitika ndi akhoti koma president zisamukhudze kwambiri yayi. Chabwino. Okay, hata kulamuonera kuti singizatuma ntchito zina motere koma amene azisafala ndi anthufe ndichifeke president aloti fundo kwambiri chakwera kunena kuti sindikufuna anthu azivutika ayi chimene ndikufunire ndikufuna anthu akhale pabwino asamalike chifukwa chake mukuona panopa kwatu wabe ntchito zina ndi zina kukogera wabe ntchito kuti isali wanekeza izizakuwa zisiyakukoti koma nkhani zosamala Malawi azinena bile ntchito limodzi. Chabwino. Ndikuthokozeni kwambiri. Zikomo kwambiri. Ine sindikuona olakwa Moses Mkuyu zoma kuyankhula akuzomveka bwino kwambiri amene kupita president akukati president amene president ndathokoza kwambiri malamulo ake tisamene zomwe kwambiri. Zikomo. Nthawi yathu yapita anduna muyimaliza bwanji nkhani imeneyi in 1 minute ngakhale lena afunsapo mafunso pakatipo koma mungomba mkota in 1 minute. Ayi ndithokoze inuyo komanso ndithokozera Malawi onse amene apereka ndemanga zawo kunena zaka malizidwe kake ndiye kuti amene amaliza kuyankhulawa amene ayankhulira Anasiaya ku Palombe amene ayankhulira Gabriel Nyundo ku Chanko amalizisatu nkhani kuti zina zilipango kamba chifukwa chakuti timakalaka kuti uyu nduyu azimenyana azidana koma chikachitika chinthu chabwino chosaphwanya malamulo ndidziya njira what the president has done chimene apanga president chimene makukamu imene tisangalale kuti taonani anthu aja taonani president uchandiwa chiwiri wake anthu akugwira ntchito limodzi zosangalatsa kwa munthu amene